Langtung pik alam mana? Online na, online na. Na, choi lo tima. Hello family, welcome back to my YouTube channel, Bipon Family. Pini le thos tame pathor isi vlogs nangvanpi chulilo. So pini abang ke di parcel kangthum nami pu Guwahati pen hadi nang kelutdun. Pura nangthau. Hapu hapu. Phone long hai pino. La Bochilin aphan hadi Guwahati pen gift nang kelutdun tangho ma lasi kangthum dunpo pulo non ma ke. Kangthum dunji adim nami hello pik an. Non baji ko-an lo ho, non itum hem pen kebar ma ho ladak ko-an si kelima nangpaklang ponpo non apor. Jo. Non apor lake hadi jo. Wah. 1:43 pen non hem pen kebarji hadi hadak baji anong kili ne chinine dolo. Sa video abang ipu nang nan bom pu pusi. Kadokave si mening thelo. Oma? Tap nang de. Gift. Pia sone chini nang kili. Non abang ke kolong an lo jo lasi kona an si kedam nang padang te nang nan bom de a video abang hadi. Chini ma ya ma ya ma ya tension free yo. Em pa nang ta yo mi mi he so li pi adim lo ne kekim yo. Nang mi hadi ajak ding ong ong nang. Ladak po, non abang ke. Non abang ke, Nangle along non abang ke. Dongka si kevang itum hedi. A parcel nangkele hane netum nangle paphrang rong lo mas hedi non abang netum nangkele fast pik an mati di. Mas. Dak lo jidampo non abang ke hedi. Di mama. Dak jidampo di itum hedi. Wow. Dak ta abang biar juding pik an lo. Yo, dak lo jo. Pini ke ladak lo pangting pathe ang pon itum hedi Bochili. Nangjui bo ladak. Jui jui ma. Bochili na keng nama charli hut pen ne vang chot pen non lo jo. Non abang ke rong phurong ling tali et an non ne. Di mama. Nang mepik puno. Hai ti bin long lo ya. Nang kopulo kejui dam ke. Jong ta kopulo dampo ke na. Ha? Kopulo ma dam ya? Ha? Wow, tok tok do di. Chiklik selet nai abang pulote lata inut lo. Lebe nai khok abang lata inut lo. Ama, hi. Hai, Prem, hai, Prem, hai, Prem. Hai, Prem. To doi theno to. Hapu yo, hapu yo. Hapu yo. Nangku inda, beramo. Kama ikhe. Hapu, hapu, hapu yo. Wow. Hapu, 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 hapu. Hapu nangpu hin ho. Ta, ta. Tapi lagi buka. Hapu mati ba yo. Kangchong ajat ba cuman ta doi theno. Arjing pingsu. Oh, oh, ini bantu padai. Ha. Ta. Lapu si doi bere, re, re, na hapu si doi ni ho. Gari aphan kanghong ko dak field alongsi jui rong lo netum abang ke. Bochilin abang ke di lang kelang lok lo lapu hin anung hin di lang dokok mati, malaso lang si kelang ko lok lo Bochilin abang jo. Yo, ne abang kelang ta hai he ne phuming mang set la abang ne pa kardik jeng lap jo. Ne kangsam arvi se mejang po jo. Bangke hedi apo aso kejui lok lo, nephan important en ponpelo, ne bang pi lo chinilo ma. Jo. Laso khangra ho kanghor nang, laso jarong ho kanghor nang. To mai kejui si jo. Pik la thuki hedi jo lang ko nalo ne kekat lilo lake. Ori aya pui. Bason kanghong, kanghong sejarong along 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 lo kanghong. Apa jelen pa nang thau? Apa jelen hai pitha to. Matlo to mai film lang ngo jelen. Finally non bangke gari nangle-etlo, non bangke gari lang kedampo. Oh, let's go. Ha? Ni mama? Di. Non bangke hem dampo pulo di ma, Dongka pen di. Dongka pen hem dampo pulo non bangke. Langtung pi alo mana? Lasi chiru set alo ma. Memang ke di jo, address de unboxing kri pe de. Wow, bo de la de bachilin de. Online na, online na. Nang me ma? Nang choi lo ti ma? Chingchoi ma? Ni rong so lit ro. Langme tang ni doctor ha mir dolo jo. Okay yo. Okay. Ha, joking ata. Non hedi, non ma ke nang rong aphan an cho-et, 1000 pen, bachik ke lak ching cho-et, an hedi ma. Jo, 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 lang jo. Chingchoi pute. Chingchoi chelo ma. Ante pen lak chingchoi no de. Non ne thap thorang de. Kok kok pu de. Pen lak chingchoi no de ma. Ami san jo pen. Choi bang lahen lo. Ito, non se mege prank polo lake. Kok kok nang bo. Pen lak chingchoi no de. Kedampo lake. Thap thorang de ma. Nang me di. Lasi pini avideo abang ke la-an cholo, achoi abang hedi non abang ke pachingthang thilo, monek se de pachingthang po, so video seme puthot nanglitum theklongpo. Labangso achoi gift nangkipi lake hedi Facebook along pensi kachechini, la Bochilen aphan abang aning keme pen lapen ke aning kangsam pen si hedi gift nangpalilo, athema nangkilodun ta helopik lapen alang hedi alangli methang si hedi labangso achoi ari pen si hedi keroi, lasi hedi mehnat nangpik anlo hedi keroi pusitame lasi chorolo pu an apor kachepi thek kachepaduk pen itum aphan nangkasupport lapen isupi aphan nangkachinghon pi thekpo hedi, lasi chorolo. Kedamtang gift kipi abangpi abangphu atum aphan sitame nening aklong pen sitame puthot choro thulo, lasi lapuson nangkasupport dun thekpo hedi, lasi nanglitum jongsi nelitum vlogs ke sitame kelang ning sam lapen kelangji ning hang pulo tangte labangso channel along non nangkimi lang pulo tangte subscribe tha, neli ke family vlogs pen aphi rik ajisme.